Sala ba ngayon, Ate Bibs, kung mangarit la ako akon daraga? Nay! Nay, kitaan na gud ako. Mahusay na ba akong duro, Nay? Ay, oo, anak. Mahusay ka, Hindoro. Artistahon! Ganito ni mo na nga naahangay ka. Bisan ano ito ni mo, egsulot na. Maaram ka, Nay. Makaasawa nga ni ako. Gusto ko, medyo may kwarta. Para di rin na kita magkuri, di ba, Nay? Bisan na diri ako magbutang lipstick, Nay. Mahusay ako, ano? Oy, hala na. Hukasan na ito nga ibusulot, anak. Bangin umabuti mo, tatay. Masina naman hay mo. Ngan bangin sumiring naman nga, napikat ka. Maaram ka man hadto nga imo amay, nga nanghangari, tinduro ha imo, anak. Nay, kaya nga sugay itatay akon. Kaya nga iya pa man ako gimbubutan kung hinuta akong gusto pang asawahon. Anak, intindihan na lang imo, tatay. Nadiri ito nga mahingangad to ka, lalaki nga waray trabaho. Ngan tambay la. Halaga daw, hingkahusay mo, anak. Tapos, mahingangad to ka lahin lalaki nga bakukang. Postora la, hingkatsamba. Salit man, nahadlok na lahit Troy nga dudong pagkakanya balay. Siguro kang tatay, ano, Nay? Ginyakan mo pa, anak. Dagos lang ito nga imo amay. Igwasi-was iton iya batutahin ka ng tanod. Ay, hala. Pagliwan na, sige na. Maabot na, adi. Imo tatay. Siya! Apa. Dabay ito na atong daraga. Ay, anay. Man, George. Dire, baton ito, George, baton. Dire, kuan, baton. Iton, Mil. Ay, Arnil, email ka. Oh, mawari ba ala? Adi man, kamu tag-istorya. Daraga, mahusay, bagan artista ito nawong. Pero amay, baga kan Max Alvarado ito nawong. Pamatik ko nga, di baga pari ko, adi. Buyogon. ay. Ito wal. Guti ay, ito ibo. Pamati, adi, bata atong isip pa naman ang tugat tatay ni Rosalie. Kaya ito, bang pare nga buyogon. Bisan yan, itong panaruay. Terbila, pawal-walit banda, tumangan ba? Amot nga ni kundi itong sopo, Rosalie nga, artistahon man nga nit nawong. Yan maram ka pare. Swerte lalaki nga makakadara ito na iya. Pinta kung hitroy at itong maasawa ni Rosalie. Di ba? Ikaw, Kantroy. Ala kaya ako, Kang kanay ka? Kantodo. Oh! Kay pirmi ako niya, giniihawan, hindi dumaraga. Dito nga ira. Gan, may pasubra pa nga, baga, laro. Basta ako ha, hoy, basta ako. Ato kan patudtroy. Kay pirmi kuliwat niya, gintatagan bunayhin itik. Bahala ka kung nain ka maugop. Dera ko na ugop atong. Nakikita ko nga bagan diri maupay ton imo pag pinangarit. Hit aton anak.
bangin lugod ito diri makasawa. Ha! Mahimo ito nga apal nga daraga. Sige ka. Asos! Direton matatabo Lucia. Ingkahusay na ito na akong anak. Bagan artista ito nawong. Nang karuyag ko, magmaupay iton kinabuhi iton aton anak pag-abot iton sakto nga panahon. An makasawa hindi rihubya ngan maupay iton pakabuhi. Ngan iton magdarag iton mga taamak dida. Direton makakahiran ito ako anak. Hoy, ikaw nga tawo ka. Magdarag itong tamak. Sobra ka man liwating kamatamay. Direton maupay atong. Dire ka lugod. Nanginanong hiton imo nawong nga baga kahin sa loyot nga naoga. Sama daw dida. Tampere kung kulugod ikaw dida. Ikaw, pero may kagod na kontra ito akong mga gusto. Aton anak. Waray hiton makakaasawahin taga din hila aton. Nadiri ako. Ambot tayo mga tao ka. Kadahaan ka, goodman. Dida ka na daw. Hoy, Lucia! Lucia! Hoy, diri pa kita tapos. Balik ka na Ambot tayo. Lucia! At sa loyot itong dawog. Ay, bongaw gud man nga ako na sa awa. Nakontragod na pirmiha akon. Waray magbubuot. Bisan hin o pa. Hit akon anak. Kundi, ako na. Sigurado ako, malilipahin do rin hinanahin nga tigda ko nga pagbakasyon niya na. Ay, matuktok ako, portahan. Anak. Ha? Tuk-tuk. Do rin hinanahin nga tigda ko nga pagbakasyon niya na. Malilipahin do rin hinanahin nga tigda ko nga pagbakasyon niya na. Ay, matuktok ako. Madalila! Hinon. Nay! Anak! Ikaw ba ini? Oo, ako ini. Bakasyon, Nay. Happy birthday, Nay, ha? Bas naman to, di ba, Nay? Ay, salamat, anak. Ay, dalisak ko. Lingkod, anak. Oo, Nay, oo, Nay. Kumusta man na akong duha nga bugto, Nay? Ay, ato nag-eskwela. Anay, tigda maninig kay mo bakasyon. May problema ba? Waray, Nay. Gusto ko lang umuling ang gintugutan man ako na akong boss ba. Nay, kumusta naman ni Rosalina na? Ada, okay man. Asya lagi hapon ti kangan to. Pero lagi hapon hin kama bugho. Maabugho. Kamabugho. Maabugho. Abugho. Hanamay. Kamabugho itong amay. Asya lagi hapon ti kangan to. Pero lagi hapon hin kama abughuhan amay. Yan saring pa iton mga marites din atong lugar anak. Nadir ito iton tatay. Nga iton iya anak. Makaasawalahin tambay din hiya aton. Gusto ko mangumusta yan, Nay. Anak, derigad ka nadiri ako nga makato ka ira. Anak kon laba. Bangin ka la mapahiya. Kumusta ka na, Troy? Niya sila gahapon. Bumakasyon kay gusto ko lang kumitay mo. Nga, sige to na akong pagtiro para kung kasunod na kita. Di na kita magkuri. Bangin, magkadakdayan kita. Oy, atong, isuldi da. Ada ka pagod dao mo di da may dakita bisita. Kawod daw. Bisita? Oray man di mga tao.
Tay! Diba, nagrurubig ka mo yan, ha? Kaya ano nga ni ka pa manhabalay? Waray ba dayo na namon Robing? Kay may daliwat lakat ti konsihal. Yan ikaw, Troy. Diri ka pa maulit, tabis na. Kuan tay, kuan. Tay. Saba din, saba. Tay timata. Bangin nakakasalip ulit imo mata dida. Hiatong ini. Oo. Diri mo ko tatay. Ah, Hala, uli na. Kay mga ngaturog na kami. May respeto mo man itong tagbalay. oo, mano. May dako yung duro. Troy, mauli ka na. Yan na lang. Ang kun, iintate Rosalie. Rosalie, makadin ako. Batatong, manalo siya. Sige. Rosalie. Anay, Ops! pasensya ka na, Troy, ha? Oy, Rosalie, makain ka. Ha? Diri ya ulyanin nga maupod ka pa dito gawas. Puro ko dida. Oh, tay, makarawad ka na, Troy. Ano nga makarawon? Ito makarawon, Rosalie, ha? Nawil ka hanto nga. Huhuros nga dako. Tatay maliwat. Diri ka naman sugar ito, Troy. Buutan niya nga tao. Sayup ka, tay. Basta. Nadiri ako ay para mo. Tapos. Atong, pabati akon. Inahano ka ba, ha? Tagigad man in respeto iton aton anak kun ano man iton iya gusto. Daraga na iton! Ano ka ba, Lucia? Ben may ka man na kontra akon. Hingan ako itong magbubuot para ato anak. Kay ano ba atong, ha? Ikaw ba iton iglolongon iton imo anak, ha? Animal ka. Atong, kintaplong mo ko. Tayo naman nga yan. Animal. Tungkol nga nangingilabot ka. Mapangilabuton ka. Lugar. Masigila ako nga taga din nila itong makakasawa ito na aton anak. Diri ako. Gusto ko, ibala. Ngan may salapi nga lalaki. Itman, gumawas gihapon na imo baba. Kung baga, nahihirak ka nga usa ka nga kabkab-tuktok. It makadarahyat aton anak. Ala! Sige! Nga na ayaw gud pagbasol kung bumaking manhaimo iton imo pangarit hit aton anak atong. Bahagin magbasol ka la. Agi, kuan. Dudong. Oh. Kaya nga ba ka man nangadok? Ha, Rosalie? Nakani kita. Para kita magpahiryo ka ni mo tatay. Dan para diri makasama ka ito ni daw. Di ba? Di ba mahal mo ako? Dudong, nahadok ako. Kuan. May gusto ko nga igsusumatay mo. Maharap na ako. Dua kami ni Troy. Ay magkinabuhay Rosalie, di ba? Kaya maram ka. Naiintindi ako kayo mo. Kung hindi itong mapalit nga makadaray mo, amo niya doon. Yun ako. Maninigura ko, Rosalie. Para ako itong makadaray mo. Mahal ko ikaw. Dong, Oh, mahal kong Rosalie. manggihapon ikaw. Pero nanguurok gihapon ako. Mahal ko gihapon ni Troy. Pabayla ito mo kasing-kasing itong maghihay mo. Kunin itong mas matimbang nga amon ni doon ni Troy, Rosalie. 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 Nahadok ako. Bangin makasaputi, tatay.
Lanaton ka niya hinsundang. Dirito. Pirmi at may taklos. Dirito. Ikaw nga tao ka. Diri mo nga ni makit ang imo anak. Bisan usala kami. Usala kami nuto. Cha-cha. kami. minuto. Kami. Kami. Nuto. Usala kami nun. Grabe na. Diri mo nga ni makit ang imo anak. Ikaw nga tao ka. Diri mo nga ni makit ang imo anak. Bisan usala kami nuto. Baga ka na hinlisang. Kay hain nga ni. Kanina ko pa hiyaging bibiling. May nakusugo ha iya. Nakadaman lang to kanina. Ambot ko nagtikain. Hukod man. Oo, sakto. Nainumdum na ako. Ginsugbo ko. Okay, Sugo ka tong tanglad. Oo. Kanina ulugod. Mandida. Oh, sakto. Nainumdum na ako. Oh, sakto. Nainumdum na ako. Ginsugo ko adto pagpakuhahin tanglad. Kadi daw lugod. Waray mo man libang dida. Uy, buligi daw ako paningis dadi nga gutan. Para kita makapaningod to. Maluto ini. Ay, animal na di nga bata. Hoy! Hoy, Atong! Makain ka! Bebel ko ko Rosale. Bangin na ito ha may bakilid ito natin bayan. Oh, hagi daw. Hagi daw. Kinuo ko. Bangin makit anhi. Rosali nga kaupo niya hidudong. Hala, Diyos ko, magano ako. Diri magtikad to hi Atong. Rosale, waray na makakatayo aton. Waray makakatayo yan ha. Karayo kita yan na dito iyo. Dudong. Ano na? Dudong. Pero nakadukod ako, Dudong. Bangin ako na nato ni tatay din eh. Makit ang kita niya, Ako'y kaman liwat diri ito na. Diri maram nga nakita nga dawa. Kano sa pa, di ba? Nasa rin ka. Nga ato yan na barang kayo, di ba? Oo man yan eh. Pero bangin, umuli na. Maaram ka naman na itong halagas. Pirmi ako giniilo kung nawawara ko dito balay. Ambot na ngayon ka niyo mo liwat tatay. Nga sobra man liwat kung makapangaritay mo. Dudong. Sige na. Sige na. Huli na di dahiton. Tinapag ka. Pinalpang kawayan. Sige na. Iba pa kita maapta na. Sige mo ta, Rosale. Sisingin mo ta nato nga waray pa. Sige na. Uy, nakadukod ako kang tatay. Rosale! Si tatay. Si tatay, Dudong. Gilanat ako niya. Rosale! Anak! Ara ka mahapayag? Atis ka daw nga bata ka. Isusugo ka ni mo nanay. Ay ka ba? Ano? Pare ka makakabuhat ng tanglad? Ay, anay. May waray man tao din hapayag. Mamihinga uman. Ano to? May tawas ako. Diri man trangkado ini nga purtahan. Ignodos ako itong purtahan. Anda mong kung adaan to na akong sundang. Oops. Oh. Hey!
Bakasan kayan, amo to na siya nga istoryahan ni Atong. Hindi nagpro-problema, duri kaya kamahigpit iton iya anak. Na diri iya nga may mga kareg niya, iton mga asawa ni Rosalie, iya karoya nga lalaki. That's all. Ito na ng viewers sa YouTube channel yan na maupay ako loob. For viewers. Pwede man ka mag-chat ato na may chat box na may kilid. Ay, agoy. Nakod pug nahabuntag. Ay, kaloro nga mula raw. Ay, kalasa, ay, Se! Te! Ay, manunuhag ka daw nga po. Ang ka. Agoy na akong balat ang. Agoy. Ay, ayan saba daw dida. Ay, adto pa. Ay, sus, di mo na rap. Dirito na akong na. Agoy, manunuhag ka daw nga po. Agoy na akong balat ang. Ay, nasaba. Kaya ito pa yung tatay gawa si Don Payag. Bakit kita mo sabtan niya? Adik kita itong sakub. Itong bagol. Nga, bagol ang soroglan. Itong mga humay. Ay, saba. Aroy, Dudong, agi. Ayaw pagdikitin durog di da ako may luyo. Ay, ano ba ito nabangil di da akong putik? Ano mo da sarad? Nabubundol ako, Dudong. Ugod man eh. Ano, wawaring ko. Tipay baw. Di na maay ko lang. Di na ka maay ko. Ay. Ka dyan. Wangi, ana ito. Nababatal ako. Di na. Wawan yun. Ay, Rosalie. Pwede man nga. Di na kita solo dito bakol. Di kita pagkuman nga doha. Sige na. Saba daw. Diri nga na ako nakatoy o didi. Ang Dudong. Dudong, papaso na yung duro. Di na sakob. Ano daw? Ada pa ba'y tatay gawas? Agoy. Agoy, nga mula raw ka. Naburit na akong tapitong kakunto. Ada pa. Mabitik ko lang ikaw, ha? Mabitik ko lang ikaw. Rosalie. Alitan ka. Rosalie, anangasa. Susumsumang ka kung naamon ng higudo. Ada ko dun. Anangasa. Kaya ka na. Eh, din ba ito tika nga uding? Iba hulin duro nga uding da ako. Ay, anay. Paray man din paraw na sakop. Kaya ano nga may uding din Bangin liwat. Naglamon hinyatot. Posible liwat nga may yatot din niya solo ditong bakol. Pero waray man yatot tidak. Kaya waray man solo ditong nga bakol. Ini nga bakol, waray man sulod. Ay, maulid ako. Boysit ko din nga kahimtang. Nagtikain ba ito nga Rosalie? Mas maupay pa nga umuli na ako. Sige. Tagi akong tubig, Lucia. Sisina pag ulit tatay ako. Adi karawata atong. Oy, upaya natin mo trabaho, ha? Hoy, Rosalie. Maglinurong ka la. Ayaw gud pag... Pag ano atong, pagyakan. Ayaw pag alam kung ano tinimo karuyag signo na imo anak.
Tali kang matagbubuot. Yan natin mo trabaho, ha? Maglinurong ka la. Ayaw gud maglinurong ka la. Kan ayaw gud pagbariyat akon mga gusto mahitabo para hay mo. Diri ni para akon. Pakaupay iton hay mo, ha? Kan diri pa ako tapos hay mo, ha? Diri pa. Maram ako. Ngay mo lang ako gintaguan. Diri ka na makalusot hakon. Matinig ini ngay mo amay. Alagad daw rubasan na ini. Ay, hoy. Yan pamati, hoy, ha? Nadiri ako. Nga ito nakakadarhay mong lalaki in batugan la. Hobya, horos. Paganakan ka la. Ha? Kano gundahin doro iton nga imuho saya na? Gamita iton. Damo to naghikatuyaw ay mo din aton lugar nga mga kalalakinan. Sa alit, gimbubuhat ko iton hay mo. Sa halit, waray nagseseryoso iton imo anak atong. Kay puros mo man, pinudngan, iton mangunguyab iton imo anak. Manguruyab. Kaya no? Anay, manguruyab ngayon. Manguruyab. Pinudngan, imo anak. Mangunguyab iton pinudngan. Puros mo man, imo anak. Waray nagseseryoso iton imo anak ato. Kay puros mo man pinudngan, iton manguruyab hit aton anak. Kaya no, hiray ton amay? Hala daw. Pero diri man tama tay. May buot na ako. Diri na ako bata. May kalugaringon na ako pamurubuot. Ito biyan gada ako nga ako iton mapili. Mopay! Patatong! Nay, Hira Troy! Liklik, ibutang ito natin mga tagudara ha lamisa. Ay, Troy, adi na ha. Anay daw. Ako, konsehal. Ano iton aton, ha, konsehal? Mapay ka nakapasyada ka, Troy. Anay, kaya nga upod mo man ni konsihal? Inin bata atong. Anay daw, anay. Ano ni konsihal? Tabi anay mo, ha? Kano nga may daman irim nun ngan mga sura? Ano't karong sigun ini? Diri pa man birthday ni Lucia, yan, ha? Inin kuan Manalucia, bata atong. Napakani kami para makigsabot ha iyo nga duha kanda Troy ngan Rosalie. Manunuhak ini. Manunuhak ini. Atong dira ko lang. Paluwasa ito nakula. Kaya magbutangin on. Manunuhak ini. Atong ano ka ba? Kung igtutugot niyo, napamuhang ako iyo, aw kan Rosalie. Dire! Mahal ko yung Rosalie. Atong. Dire ka niya mahal. Dire ba Rosale? Batak! Nanay pa. Aba daw, Man. Dire, Man, ito, dire, man ito. man ngayon. Badaw, Troy, sana na. Por aber? Mm. Por aber. Dire ba Rosale? Batak! Ay, badaw, Troy. Tara na ito na ini nga pagkaon. Bata atong, an amon por aber la, kung masugot ka. Tana Troy, panguli na kita. Diri kita ging kakarawat. Tana, makadi na kami. Troy! Waray niyo sabot. Hoy, mga waray batasan. Ako pa ton irakikihaan yung katungod. Lukaan. Sino nagsurat ito? Tapong. Alams na. Mga waray batasan. Hoy, mga waray batasan. Ako pa ton irakukuhaan yung katungod. Nakakamino sira akon. Diri na ako. Diri na! Kumita ka na ni mong ginbuhat atong. Gintatagan mo lang kabido ito na aton anak. Kapurong ton la nga dahi mo. Inaano ka ba nga taho ka? Inaano ako? Oo! Napakianak ko kung inaano ako? Ha? Napakianak ka? Pamati. Ha? Pamati. Masigi ka ba hiton nga waray man la abiso nga mapakanhiyaton. Tas may da mga pagkaon nga dara. Katapos, mapasiring nga, masiring hira nga, pamuhang?
Tultol ba itong unsugan? Unta, diri sugad dito't imo pagkarawat ayra. Makaarawod kan susun sila. Hindi mo pit na inumit ko. Dito't imo makaarawod. Diri sugad dito't imo pagkarawat ayra. Makaarawod kan konsehal. Madugang nga diri igerespeto iton aton anak. Ikaw! Ladak, panginanuan dito, ano to? Diri ka nga ni magbago. Ang bota mo ato. Ha? Pawari niyo mahimo! Ako at magbubuhat ng diri ka mo! Hinuo ko atong! Pagdala! Anak ko na na! Ah, Naglaslas siya ato! ay, anong nahitabo? Anong nahitabo ka doon sa li? Oh, Atong! Atong! Ikaw ito mababasuli ni Atong kung may tabo ka, Rosalie. Ikaw! Dire! Dire! Ay, naku na. Aanay ka hospital, anak. Diyos ko, Rosalie, anak. Ayaw na adto pagbuhata. Hitatay. Adto pagkawas. Bangin, aariglan to ni imo paggawas din sa hospital. Anak. Kaya ano nga gimbuhat mo man adto? Sala adto ang Ginoo, Rosalie. Sala. Kaysa lagudlat, biklik. Kaya nga pagbubutan man itong alagas, itong pagbatit iyanak. Pati, bagang kukuriang ka nga baga mapangasawa ito Rosalie. Sobrahing baga, sorry. Inkaingkob ito namay. Inkaingkob. Sobrang inkaingkob ito namay. Bantay sarado gud anak. Ga mapangasawa ito Rosalie. Pangasawa ito Rosalie. Sobrahing kaingkob iton amay. Bantay sirado ko iton iya anak. Permi pa may taklos nga baga budod. Ipagudla iton baga anak pa di nga mahusay. Baga pinanyangarit gudhit kag anak. Mistisa. Mahamis. Cute it nawong. Ay kapahiton. Kalugong gadla, ano pa di, it baga makadara, usala nga baga buragtok. Diyos na lang itong labi nga maram kung ano ito niya ikakapurtuna hakon pa di. Ha? Ala, makakalahiton hin baga nasiring nga, igintutubyan mo na lakandodong. Baka pa di, baga tsamba daw it usa. Bahala na lahi Lord Diklik. Kung niya piliyon ni Dodong, nan mas maupay padto akong kay itong kaganak at Amerika. Ngan mabakasyon na daw nga niya aton lugar.
babayaan ko anay ka mo ni imo tatay nga duha. Pati ako anak. Bagay naturo naman ito na ako baga luha. Sige. Nga di ako. Anak, pasaylo ako na akong mga sayo panadto ha. Unta, deri ko ito gibubuhat para mo. Ganun sakto ka. Ikaw itong dapat nga magpili nga diri ako. Ikaw itong ikakalungon, diri ako. Ito na akong lahingiyap anak. Makapili kayong buutan na lalaki. Irresponsable. Iton iglalahutay, iton imo gugma para iya. Hadto ka pa, nakakasawa kung waray ako bumalabagan nga tanan di mo nga karuyag. Salit, pasaylo ako anak. Nakakaintindi magyapon ako imo. Gusto mo lang nga mahalugar nga magmaupay tunakon kabutangan na kinabuhi. Pero kinanglan nga andam kita ko marawat itaton mga sayop tay. Kaya sugad nga paagi tay. Mawawarat aton kagahaman iton materialistik nga butang din habaw iton kalibutan. Kaya ako nga niton angay nga mangarang pa sa ilo imo tay. Yan nala ako makarealize nga pakaupay nga ito niya mo ungarang nga diha akon. Tay. Anak. Nga diha akon. Woman. Uplo. Anak. Oo, Lucia. Hira ito nabibiling haidyo. Tay, bagan may umukoy nga sarakyan ha. Ha atong tungod. Aw diri ha sarakyan uho. Aw. Ha bagan may umukoy nga sarakyan ha. Diri ang amo. Tay, Hira ito nabibiling haidyo. tay. Bagan may umukoy nga sarakyan uho. Ito man ang unan. Manato man ni nanay. Uy. Ano itong nga tao? Kilala mo anak? No, Roy. Awas siya ba? Kag-anak ka ni Dudong. Oo, gan napakani kami yan ay takon anak para pangaron itong magkamot ni Rosalie. Papakaslan man daw ni Dodong. Itiyo anak. Nga awas siya ba ini Rosalie? Oo, mano. Ako. Ay, Rosalie. Hakatapusan. Magkakaada nagyapo din katumanan na naton gugma. Anay, imo tundong. Imo na tundong. Ikaw to, Dodong, di ka nagyayakan-yakan. Ako na nagyakan. Oh, Rosalie, I love you. Rosalie! Amot na ngunguyab. Kaya ako din katumanan na hagkatapusan. Ano, okay. Okay. Actually, katapusan. Pagkakabaya na naghihapon kataparot at ito rin kaya papapupunayan. Ito ko dito na ako din niya. Nga, awas siya ba ini Hirusal? Oo, mano. Oo, mano. Ako. Rosalie, agatapusan. Magkakaada naghihapon ng katumanan aton gugma nga. Wala madadayon. Rosalie. Ops.
Ayaw anay. Diri pa kamo kasal ka duha. Ha? Tay, Nanay, hindi ka nanay. Aday, ako na lang nanay. Ano siya? Ade, Ay, kagliligaring lakaw. Ayaw din diri pa tatawag. kamo kasal ka duha. Diri pa kamo kasal ka duha. tay, Anay Rosalie, maihan na ngay ang kamo hininidudong. Aw, takay ba ihad ah. Ngan pataguhera nga nagkikita nga duha. Oh, ano? Eh, kumusta naman ni Troy? Aadto na habalida. Nagtatrabaho dito. Eden kuan, suga din na namon tuyo atong Lucia. Mabuhaton iton pamuang kanda Dodong ang Rosalie, buwas nga adlaw. Ato kita ha, hotel nga tanan, ano man. Kaon-kaon kan baga, sabot-sabot, tungod ba ito ba? Pero anay, bangin iyo, imula anak, iton maaramhin eh. Ita akon anak, diri maaram. Rosalie. Nagkakasabot na kami ni Rosalie. Di ba, Rosalie? oo tay, maihan na kami nga nagkasabot ni Dodong. Tim, usito namang pagsigugmaay nga duha. Nay, tay, Anak, kung ano ito makakalipay ha imo, kalipay ko na kihapon. Adi pa. Diri nga di. Diri adi bubuhat itong kasal. Mga balay. Diri din. Aw, kay At kayo man ha, balaye. Ato Kalanggaman Island. Ha? Ha? Oo. Tinuod ba ito? ano? Dodong, Tinood ito na. Dodong, salamat. Gintuman mo gudan mo sa adakon. Ops! Ayaw naman pagharok lalaki, ha? Ayaw. Dili pa kamo kasal ka duha. Tay, naiya na nga, naunay Dodong. Burod na nga niya ako, usa ka bulan. Ano? Ano? Iyahik daw. Maray ako makabantay. John Boy, Tom Arnel, Magulos tres. Lourdes Jael, Merly Ibib, Olay, Tina Ginili. kita palit na 30. Kaya di man ay Joyce. Yan, pansit ho pa. Ano si Tino Pesa naman? Alas 2. Ano ha? Sige, diretso ko na lang balay. Jael. Ang pansit niya. Diretso na lang balay. Oh, dire. Ada pa mo ng group chat. Nasa yung palito niya. Natin din sila natin. Kunwari nabutan di mga talent. Nagkuhan ka na. May naman na natong bagay.